Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. ADC chongmani sampai phairwrwk bodol yakarlaimani, bodol haplaimani salbrumno nukjagwi tongo. 2020 bisini final batalaimung hai khe tabukni haphang thwngrwng bodolrokni kaisano naharmung ADC chongmario salbai agulini simi kami amchaio chengwi joto amchaino meeting misil kwcham bodol yakarwi kwtal bodol haplaimani kok chapmung pandarok khaimani. Abo hai kheno kwraksaro Mandwi amchai IWFT ni bwkhaktwi bwskangni ADC chongmario kwplai wngna bagwi bwrwi bodolno kwrak khaina bagwi salsani bagwi seminar panda songchajakha Mandwi amchaini khorang hornogo. Tini kok chaplaimani naharmung wngkha bwskangni salo IWFT ni bwkhaktwi rwsami twi lahar himbotok khaina bagwi kok chap panda songchajakha. Pandao kok narwkna thangtani IWFT ni tangphang kwrajwk Swapna Debbarma sakha, repeat, IWFT hasteo thamchi bwrwi motha songchajak tongo. Joto division no bwrwi bodolni bwkhaktwi rwsami twi lahar himbotok khaijaknai, baksa baksa thairogo tabuk rwsami twino lahar himbotok khlaijagwi tongo. Abo hai kheno Mandwi amchaio bo rwsami twi lahar himbotok khainani bagwi IWFT ni bwkhaktwi salsani bagwi seminar khlaijakha. Pandao kok narwkna thangtani mothani tangphang kwrajwk Swapna Debbarma kokthumno sakha, bait. Borom gwnangjwkni mung tamo wngkha? Ang IWFT Central Committee ni GS Swapna Debbarma. Tini Mandai Division IWFT salsani seminar wngwi tongo, wngnani thangwi tongo. Tini salsani seminar wngnai. Tini o seminar bishes khai obono bwrwirokni twi kok sajaknai, tei chini bwskango chini Risami rally obono bishes khai obono twi sajaknai. Block chair rokno koijao, jai jai khe achuknani bagwi yang bwskang dikholo seat tongkho. Risami rally wngkha chini kaisa sara Tripura rajyo no Risami rally wngnai, sara division chini block chair rokno jai jai khe achuknani bagwi 34 ta division tongo, 34 ta division no chini rally wngnai. Rally khe chini president borom gwnang Sindhu Kona Jamatia, chini yang bwskango rally wngwi thangkha. Seat khali tongkho. Tabuk rally chengjagwi tongo. Block chair rokno koijao, oro o tini decision nahanai borok tini Mandai division rok bo dino rally khlaijaknai, obono twino bishes khe salaijaknai. Bwskangni election ni preparation rokno bo hai uansuk? Bwskangni ADC election wngkha belai khe guruttopurno. O election no rwksawi no chini Risami rally bo chwng nongkhorwi tongo. Tamni hinmale bwskangni ADC election o IPFT no thangwi khomota achuknai, abo chwng chini biswas tongo. Tei chini demand hwnkha hwnkhe Tipraland, o Tipraland no hamjagwi no borok agugwi tongo. Ebong IWFT bo Tipraland ni choba o ongkhornani bagwi o Risami twi no changri khawi ongkhorlaijak. ADC election o bwrwi rokni wngwi khorok bwswk rok bachanani rok uansugwi tong? Abo to bwrwi rok to bachanai. Obo khai koita bachanai abo to chwng tabuk bo chwng abo go saimaya kho. Chwngno IPFT bwswkta seat rino saimaya, chwng to allied organization. Allied organization to seat rinai no. Eba Bidhan Sabha o chwng bwchaliya. Tabuk ADC election o seat kwbang khai rina kok tongo. Haiphano borok bwswk ri chwng abo nai. Ratanpur ADC village ni kwrwi nukhungni lukurokni samo bwchakha Doctor Shyama Prasad Cooperative Multipurpose ni adongrok. Laithanai 24 July 2020 bisio Doctor Shyama Prasad Multipurpose Cooperative Society mungwi kaisa hoda motha songchajakmani. Ratanpur ADC village ni kwrwi nukhungni lukurokni samo bwchakha Doctor Shyama Prasad Cooperative Multipurpose ni adongrok. Laithanai 24 July 2020 bisio Doctor Shyama Prasad Multipurpose Cooperative Society mungwi kaisa hoda motha songchajakmani. Aboni ulo juda juda hodani samung bwtango bwskango agwi phaikha mothani adongrok. Belonia Sarmura amchaio khoroksa khoroknwi siklano twi o motha songchajakmani. Kami amchaini kwrwi nukhungni lukurokni samo bwchama hai khe aoni amchairogobo kwrwi lukurokni samo bwchai phaimani twrwk twrwk nukjagwi tongo. Omo hai kheno mwtaini jorao ri chum bagwi rijakha. Aboni bisingo laithangnai 14 October salmari koktwi salni simi juda juda thaio lukurokni bisingo ri chum bagwi rijakha. Laithangnai salni hai khe tinibo Risomok Bidhan Sabhani Ratanpur ADC village o khorok 40ni simi khorok 50 Tiprasa nukhungo ri bagwi rijakha mothani bwkhaktwi. A salo thangwi manjakha Code of ni Director Mihir Bhattacharya, Kasko Sanju Nomono khobwi kubunirok. Phainai salobo hodani samungo omo hai khe bwskango agwi samung khlainai hwnwi sakha mothani adongrok. সেই বস্ত্র যদি আপনাদেরকে আমরা হাতে তুলে দিতে পারি, নিশ্চয়ই আপনারা উপকৃত হবেন এবং এই পূজার, এই শারদীয়ার এই সময়ে আমরা খুশিও হব। আর আমরা চাই যাতে সমাজে পিছিয়ে পড়া, গরিব দুস্থ এবং যারা আদিবাসী, তাদের উদ্দেশ্যে আমরা আমাদের এই প্রয়োগকে আমরা চাই অনেক অনেক দূর পর্যন্ত নিয়ে যেতে। আমাদের এই সমিতি কয়েকটা মুখ্য বিন্দু তুলে ধরতে চেষ্টা করছি। এখানে আমাদের Horni mwnakni jorao naimwthangrok mwrwgwi tongphano sikhokni bodolrok akhanglaimani sal barliya. Horni mwnakni jorao naimwthangrok mwrwgwi tongphano sikhokni bodolrok akhanglaimani sal barliya. Salbrumno kwrwngsa ya kwrwngsa thaio khokjakmani patimungrok pati tongo. Omo hai kheno tei kaisa patimung kasawi phaikha Belonia Basputia Panchayatni Amjad Nagar amchaio. Khokjakha horni mwnago rubber sheet ni simi chengwi lahar hati rogo haphangni phasing twi thepajak solar light battery rok. Solar light battery rok sikhokni yakni khokjaknani katinani bagwi Amjad Nagar hatini lukurok hatio tongma solar light rok khulogwi phalnogo tei Loknath mondiro tonwi tonwimani phiyaba yokliya sikhokni yakni. Chani phalnok, muihan phalnok khobwi kainwi phalnok tei Loknath mondir dogar swbai haplaikha sikhokni bodolrok. Aboni ulobo kubuni mudi phalnogo habwi khoknani chaitokha. Poultry phalnogo habwi sudusi poultry tokrok khogwi tlangkha. Waire wai naimwthangrokno sajakmani horni jorao Amjad Nagaro naikolnani bagwi phiyaba naimwthangrokni saktharma kwrwini bagwino sikhokni bodolrok laitisa khe manwi khwnwi khogwi tlangnani bagwi kaham sep mansio. Amchaini lukurok naio, amchaio naimwthangrok horni jorao naikolnani bagwi. কি হয়েছে দাদা ঘটনা? গত রাত্রে, গত দিন সোমবার রাত্রে আনুমানিক 12টার পরেই একদল চোরের দুষ্কৃতী বাহিনী নেশায় আসক্ত হয়ে তারা এই এলাকায় হিরোইন, ট্যাবলেট, ইয়াবা, ফেন্সিডিল। এটা কোন এলাকা? আমজাদনগর, আমজাদনগর বাঁশপাদুয়া পঞ্চায়েতের অধীনে আমজাদনগর বাজারে কালী লোকনাথ মন্দিরে দুটা সৌর বিদ্যুতের লাইট, যেহেতু এলাকার সমস্ত লাইট এর আগে প্রতিনিয়ত চুরি করে, যে ব্যাটারি, সৌর বিদ্যুতের সমস্ত সরকারি লাইটের ব্যাটারিগুলো নিয়ে যাচ্ছে। তারপর কিছু লাইটের ব্যাটারি কিছু পার্শ্ববর্তী দোকানে বা লোকনাথ মন্দিরে পঞ্চায়েতের তরফ থেকে এটি রাখা হয়েছে, যেহেতু ব্যাটারিগুলো চুরি না হয়। কিন্তু পরপর সমস্ত ব্যাটারি নিয়ে যাচ্ছে। শেষ পর্যন্ত লোকনাথ মন্দিরে এবং কি সামনে বাঘামার তাকিয়ার দোকানের, তাকিয়ার সামনে একটা দোকানে, একটা মহিলার দোকানে, হ্যার দোকানে একটা ব্যাটারি রাখা হয়েছিল। লোকনাথ মন্দিরে দুইটা ব্যাটারি, পরপর এই তিনটা ব্যাটারি কালকে, গতকাল রাতে চুরি করে নিয়ে যায়। পার্শ্ববর্তী একটা দোকানের ব্রয়লারের পোলট্রি মোরগের ফার্ম, আপনার একটা দোকান থেকে 10-15 পিস মোরগ চুরের দল নিয়ে যায়। পার্শ্ববর্তী বাজারে বড় ব্যবসায়ী, মুদিমালের ব্যবসায়ী দুলাস চৌধুরীর দোকানের তালা ভেঙে ফেলে। এইভাবে চোরের দল প্রতিনিয়ত নেশায় আসক্ত হয়ে ট্যাবলেট, ইয়াবা, ফেন্সিডিল, হিরোইন সব কিছু এখানে আস্তানা গিলে রেখেছে। বিলোনিয়া, সাতমুড়া বিভিন্ন অঞ্চল থেকে, এই ত্রিপুরা বাজার থেকে, বিভিন্ন অঞ্চল থেকে এলাকায় নেশার খাওয়ার নাম করে এখানে প্রতিনিয়ত এই এলাকায় এসে নেশা সামগ্রী খাচ্ছে এবং আমাদের এলাকারও কিছু ছেলেরা এইভাবে চুরি সংঘটিত করছে একের পর এক। সরকারি সৌরবিদ্যুতের লাইটের পর পর সমস্ত ব্যাটারি নিয়ে যাচ্ছে, কেউর বাড়ি থেকে রাবারের সিট নিয়ে যাচ্ছে, এইভাবে প্রতিনিয়ত করছে। পুলিশ প্রশাসন নীরব ভূমিকা পালন করছে। পুলিশকে বারবার বলা হয়েছে এলাকায় যেন রাত্রে পেট্রোলিংয়ের ব্যবস্থা করে। এখন প্রশাসন নীরব ভূমিকা পালন করছে। যেহেতু আমরা ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের কাছে, রাজ্যের পুলিশ প্রশাসনের কাছে দাবি করছি আমাদের আমজাদনগর যাতে রাত্রেবেলা পেট্রোলিংয়ের ব্যবস্থা করে, প্রতিনিয়ত এলাকার চোরদের কাছ থেকে চুরি যাওয়া সামগ্রীগুলি ইমিডিয়েটলি উদ্ধার করে চোরকে দৃষ্টান্তমূলক সরকারির মাধ্যমে তাদেরকে জেল জরিমানা করা হয়। এর আগেও কি এমন ঘটনা হয়েছিল এই এলাকায়? প্রতিনিয়ত আমজাদনগরে প্রায় 53টা সৌরবিদ্যুতের লাইট দিয়েছে। রাস্তা রাস্তা, বিভিন্ন বাজারে বা মসজিদে মন্দিরে এইগুলি চুরি করে প্রায় 30টার উপর, 30-35টার উপরে এই সৌরবিদ্যুতের লাইটের ব্যাটারি নিয়ে গিয়েছে। গত রাত্রে, সোমবারের রাত্রে আনুমানিক 12টার পরে একদল দুষ্কৃতী, অন্তত পাঁচ-সাত জনের একটা টিম এই দুইটা লোকনাথ মন্দিরে রাখা সৌরবিদ্যুতের লাইটের ব্যাটারি নিয়ে গেছে। একটা দোকানে বাগামত। Amjad Nogoro kaisani ulo kaisa khokjakmani patimung patima bai kwrak sal phungo koktwma kasamani ulo koktwma rohorjakha Bilonia thanao. Paithago naimwtharok phai patimung yago nahai rutungmung chengkha. Kwrak salo Agartala Rajnagar rwngnokni kwtal tangjak nok khotolni doglam phiyogwi rijakha, pandao manjakha rwng montri Ratan Lal Nath. Kwrak salo Agartala Rajnagar rwngnokni kwtal tangjak nok khotolni doglamno phiyogwi rijakha, pandao manjakha rwng montri Ratan Lal Nath, rwngnokni phwrwngnai bokhorokno khobwi rwngnokni phwrwngnai tei phwrwngnaijwkrok. Haste rwng swrwngnairok tongmung soi soi swrwngmung mankha hinkhe phwrwngnairok tei phwrwngnaijwkrokni yak ma tongnai. Borokni bagwino swrwngnai tei swrwngnaijwkrok hasteni mung kaham pirwi mannai. Tabukni haste haphang swrwngnairokno bahai khe kaham swrwngmung riwi man, abono twi samung tangwi tongo. Hasteni rwng swrwngnairokno kaham phwrwngmung rina bagwi swmai tangkha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. Kok sana thangtani sakha, Vidyasagar rwng swrwngkha, phiyaba a jorao paka rwngnok kwrwi. Aboni yagulo bo kaham swrwngwi bo sak baithangno sinikha tei lukurokbo bono sinikha. Bo teibo sakha, hasteni haphang rwng swrwngmungo bahai khe phuarwi man, rwngnokni phwrwngnai tei phwrwngnaijwkrok bai koklam salaimani ulono o samung bwtango yak rikha. Hasteni phwrwngnai tei phwrwngnaijwkrokno tongmung soi soi kokthum swrwngnairokno phwrwngkha hinkhe Bharat hakotorni bisingo hasteni mung kwchwng pali bai swijak tongnai hwnwi sakha bo. এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করব এবং করেই ছাড়বো, এটা আমাদের প্রতিজ্ঞা, এই এবং আমাদের সরকারের এটা, এটা মনে রাখতে হবে। আমাদের দেশের স্লোগান কি? সবকা সাথ, সবকা বিকাশ। ওই সংখ্যালঘু মুসলিম লোকটা যদি পিছিয়ে থাকে, আমাদের স্লোগান সার্থক হবে না। সবকা সাথ, সবকা বিকাশ একদিনে হবে না, আমরা জানি। তাহলে এই সবকা সাথ, সবকা বিকাশ করতে হলে প্রকৃত শিক্ষায় শিক্ষিত করে তুলতে হবে। এই জন্য বলছে, "Imagination is more than knowledge." অনেক লোকের জ্ঞান আছে, কিন্তু জ্ঞান সীমিত। কল্পনাটা আমার মারাত্মক লাগে। এবং আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী সবসময় দেখবেন পজিটিভ কথাবার্তা বলে। আমি পারবো না, দিল্লি দেয় না, এসব কথা বলে না। আমরা এই যে বিভিন্ন একের পর সিদ্ধান্ত নিচ্ছে, একবার তো আন্দোলন করতে হয় না, পজিটিভ থিঙ্কিং করতে হবে, চিন্তা। এই জন্যই লেখাপড়াটা কোয়ালিটি এডুকেশন। যারা এখানে স্টুডেন্টরা আছে, যারা শিক্ষক শিক্ষিকা আছে, এবং অভিভাবক যারা আছেন তাদের উদ্দেশ্যে বলছি, আমাদের মাত্র 2.5 বছর সরকার, এর আগে অনেক সরকার ছিল, 25 বছর আরেকটা সরকার ছিল, তাদেরকে আমি দোষ দিচ্ছি না, তাদের আরেকটা নীতি। তারা মনে করেছে আমি স্কুল বিল্ডিং করলে চলবে। আমরা বলছি স্কুল বিল্ডিং থেকে গুরুত্ব হলো আমার কোয়ালিটি টিচার। বিদ্যাসাগর কোন বিল্ডিং এ পড়েছে? বিদ্যাসাগর কোন বিল্ডিং এ পড়েছে? ঈশ্বরচন্দ্র বিদ্যাসাগর। তাহলে কোয়ালিটি টিচার এবং কোয়ালিটি স্টুডেন্ট, এবং এই যে বিদ্যাসাগর বলছে একটা স্কুল বিল্ডিং করলেই হবে না, প্রকৃত শিক্ষা হবে তখন যদি সেখানে গুণমান নির্ভর শিক্ষক থাকে, তাহলেই শিক্ষা হবে। আমরা, আমাদের জানেন, আমাদের গভর্নমেন্ট 2.5 বছর, শুনলে আপনারা আশ্চর্য হয়ে যাবেন, কতগুলি সিদ্ধান্ত নিয়েছি। এক, আমরা এসেই 1 বছরের মধ্যে এনসিইআরটি কারিকুলাম, এটা সহজে করার কথা না, কঠিন। এনসিইআরটি ডাইরেক্টর দিল্লি থেকে বলছে আপনারা পারবেন না। আমরা বলছি 1 বছরে শুরু করব, প্রথম বছরে। এবং NCERT curriculum 1 two 12 আমরা শুরু করে দিয়েছি। আজকে সারা রাজ্যে NCERT curriculum. Second, আগে ছিল January to December, আমরা বলছি না, সারা দেশের সাথে এক। আমি ত্রিপুরা কি বাংলাদেশে? আমার একটা, যেমন দেখবেন কাশ্মীরে পতাকা উঠে আরেকটা, এবার বলছি নো, আমার যদি ইন্ডিয়া হয় একটা পতাকা উঠবে, একটা পতাকা উঠবে, এক পতাকা, এক নিশান, এক বিধান, বিধান মানে কনস্টিটিউশন, এবং এক প্রধান, এক প্রধানমন্ত্রী, এক নিশান, এক, এই যে সংবিধান। আমরা academic session change করে জানুয়ারি ডিসেম্বর থেকে চেঞ্জ করে April to March করেছি। আমরা নতুন দিশা প্রকল্প, যারা টিচার আছেন তারা জানবেন, 3 টু 8, 56%, মানে 100 ছেলে মেয়ের মধ্যে 56টা ছেলে ভালো করে রিডিং করতে পারে না, অঙ্ক জানে না, ভাগ করতে জানে না, বিয়োগ করতে জানে না। আমি দায়িত্ব নেওয়ার পর পাগল হয়ে গেলাম, এটা কি আশ্চর্য জিনিস! 56% 8-এ পড়ে, 7-এ পড়ে, 6-এ পড়ে, 5-এ পড়ে, 4-এ পড়ে, 3-তে পড়ে, ভালো করে রিডিং করতে পারে না। এটা আমরা প্রকল্প ঘোষণা করলাম, নতুন দিশা। এবং এই 1 বছর, 1.5 বছরের মধ্যে, জানেন, 56% কমিয়ে এনে মাত্র 2.5 বছর আমরা কিন্তু 10%-এ নিয়ে এসেছি। আগামী দিনে দেখবেন 1% থাকবে, যদিও করোনার কারণে একটু আমাদের সমস্যা হয়ে গেছে। আপনারা জানেন, এই যে শিক্ষক শিক্ষিকারা আছে, 30,000 শিক্ষক শিক্ষিকাকে আমরা এনসিইআরটির মাধ্যমে ট্রেনিং দিয়েছি, 30,000 শিক্ষক শিক্ষিকা। এবং এই যখন ট্রেনিং দিলাম, এনসিইআরটি কেন্দ্রীয় সরকারকে বলছে, ত্রিপুরার টিচারদের ট্রেনিংটাকে সারা দেশের মধ্যে মডেল বানাতে হবে। কেন্দ্রীয় সরকার সারা ভারতবর্ষে 8 পর্যন্ত কতজন টিচার আছে? 72 থেকে 75 লক্ষ টিচার। কাদের ট্রেনিং? ত্রিপুরার মডেলটাকে সেখানে ফলো করবে। আমরা ফিলিং প্রাউড, 2.5 বছরের মধ্যে আমাদের রাজ্যে টিচাররা আজকে সারা দেশের মধ্যে একটা নজির সৃষ্টি করেছে। আপনারা জানেন। Kwraksalo Agartala Abhoynagarni Jagatpur Soimbo Songhoni ganao market stall ni holongthong kaima pandao manjakha MP Protima Bhowmik. Phainai Osa mwtai kirima singsa tongkhoro palaina naiwi tongo. Tei ama Osa mwtaini ruwai bai o corona no mechenwi mannai. Kwraksalo Agartala Abhoynagar Jagatpur Soibo Songhoni ganao market stall holongthong kaima pandao omohaino kok sakha MP Protima Bhowmik. Sal kisa misa swkang amchaini lama tei market stall swnamnani sanmung tisajakma bai o amchaino naina bagwi thakmani tei hangkor haphangni thani market stall swnamna bagwi chubachu sanmani. Oro tongma kaichi stall tongmano samung tangnai siklarokno bagwi rikha tei phainai salo omohai teibo kaichi stall samung tangnai siklarokno bagwi rijaknai hwnwi sakha tei aboni bagwi jotoni chubachu nango hwnwibo sakha bo. আজকে এই যে market stall নির্মাণ হবে আগামীতে, এই এলাকার মানুষকে কি বার্তা দেবেন? আত্মনির্ভর ত্রিপুরা, আত্মনির্ভর ভারত। প্রথমে সবাইকে আগামী শারদীয়া দুর্গাপূজার অনেক অনেক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। এই বছরের দুর্গাপুজো একটু অন্য ধরনের, আমরা সবাই জানি। একটা বিষম পরিস্থিতিতে আমরা রয়েছি এবং ধীরে ধীরে সেটা আমরা অতিক্রম করে মায়ের আশীর্বাদে আমরা স্বাভাবিক জীবনে প্রত্যেকে ফিরে আসব। তো সবাই সুস্থ থাকবেন, স্বাভাবিক থাকবেন এবং সাবধানে থেকে আমরা দুর্গাপূজার আনন্দ করব। আজকে থেকে 3 মাস আগে আমি এই জায়গাতে এসেছিলাম, কয়েকটা রাস্তা, ড্রেন এবং মার্কেট স্টলের প্রস্তাব এসেছিল এবং আমাদের তখন যিনি শৈলেশ যাদবজি আগে এখন ডিএম রয়েছেন, উনি আমার সঙ্গে ছিলেন, এরিয়ার লোকরাও ছিলেন, অফিসিয়ালরা ছিলেন। তো তাদের সঙ্গে কথা বলে যেগুলি প্রায়োরিটি বেস কাজ করতে হয় সেগুলি আমরা দিয়েছি। একটা রাস্তাও হয়েছে, ড্রেনও হবে, আরও দুটো রাস্তা করার কথা রয়েছে। তো আশা করি সেগুলি হবে, একটা সম্পূর্ণ হয়েছে, আপনারা দেখে নিতে পারেন। এছাড়া মার্কেট স্টলের কথা বলেছিল এই জায়গার ছেলেরা, তখন আমি বর্তমানে ডিএম সাহেবকে বলেছিলাম যে আপনারাও সহযোগিতা করুন, আমিও সামান্য, মানে আমিও আমার যে MP lead fund সেটা তো সাসপেন্ড হয়ে গেছে, তো সেটা থেকে যতটুকু রয়েছে তার মধ্যে অল্প যদি আমি কিছু দিতে পারি আপনাদের সঙ্গে অংশীদারি, তো মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন দিয়েছে সিংহভাগটা, তো 10টা স্টল হবে। তো আমি আশা করব 10টা স্টলে যদি হয়ে যায়, এদিকের ছেলে মেয়ে যাদেরকে কর্ম উদ্যোগী, উদ্যমী রয়েছেন, তাদেরকে সে স্টলগুলি দিলে তারা নিজেরা রোজগার করবেন, অন্যদেরকে উৎসাহিত করবেন। তাছাড়া আরও 10টা স্টলের জন্য, এই এরিয়াতে আরও 10টা স্টলের জন্য আমি বলেছি এবং আমার তরফ থেকে যতটুকু সামান্য রাশি আমার কাছে এমপি ল্যাড ফান্ডে, সেটা জনগণেরই ফান্ড রয়েছে, সেটা যদি দিতে পারি, আরও 10টা স্টল এদিকে করা যাবে। তো সবাইকে খুব দ্রুততার সঙ্গে কাজটা করার জন্য এবং সবাইকে সহযোগিতা করার জন্য আমি বিনীতভাবে আহ্বান করব এবং আগামী দিনও যাতে আরও 10টা স্টলের যে প্রস্তাবিত রয়েছে সেগুলো যাতে আমরা করতে পারি এবং 20টা স্টল হলে এই অঞ্চলের অন্তত 20টা পরিবারকে আমরা স্বনির্ভর করার একটা সুযোগ দিতে পারি। তো আত্মনির্ভর ভারত, আত্মনির্ভর ত্রিপুরাতে অনেক কিছু করার রয়েছে। আমাদের ভিশন ডকুমেন্টও রয়েছে যে আমরা রোজগার দিতে চাই। রোজগার মতলব সরকারি চাকরি নয়, সেটা নিজেদের স্ব-উদ্যোগে সরকারি ব্যবস্থাপনায় আমরা সহযোগিতা করব। আপনারা এগিয়ে আসেন এবং নিজেরা উদ্যমী হয়ে, স্বরোজগারী হয়ে নিজেরা নিজের পরিবারকে স্বনির্ভর করুন, সেই প্রত্যাশা রেখে সবাই। Tinini Kokborok koktwma amsuk jorano, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi choyawi naithani Swrangchati.